Parlamentu Nasionál husu governu tau atensaun sériu no foti asaun imediata ba broker sira ne'ebé kontinua buras iha instituisaun públika sira. Públiku, inklui Primeiru-Ministru no deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, preokupa ho funsionáriu públiku ne'ebé sai broker kontinua buras iha instituisaun públiku balu. Ho nune'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu atu atensaun sériu no foti asaun imediata hodi evita broker sira kontinua buras iha Timor-Leste. Tenke toma atensaun ida-ne'e para halo atuasaun imediata. I ami deputadu sira foti beibeik ida-ne'e, tanba ami rona reklamasaun diretamente husi populasaun sira ne'ebé mak bá trata pasaporte. Ema barak sai vítima. Balu até inan ho aman mak akompaña sira bá halo sira-nia pasaporte ho BI sira-ne'e. Mas tanba sira la hetan atendimentu di'ak, inan-aman sira mós hirus to'o hakilar. I dala barak ema sira ne'ebé halo atendimentu ne'e tama servisu 8:30, 11 horas sira lakon ona. Ema forma naruk hela, sira haruka fila ona. Ne'e la'ós, ema ne'e oras servisu ne'e to'o meiudia, 12 horas, 12:30. Tenke kontinua halo atendimentu, servisu ho fuan ho laran. Entaun, ida-ne'e mak akontese i ita espera katak governu, ministériu relevante ne'ebé mak durante ne'e rona beibeik deputadu sira-nia reklamasaun, deputadu sira-nia intervensaun sira hodi hatudu ba ministériu ida ne'ebé maka servisu sira la profisionál, favór ida tau atensaun ba. Tanba komisaun, por ezemplu, Ministériu Justisa, Komisaun A ba halo fiskalizasaun, ba Diresaun Terras i Transporte sira, ne'e Komisaun E mós ba halo fiskalizasaun. Hanesan, informasaun ne'ebé maka hetan iha terrenu ne'e hanesan. Tanba ne'e mak ami husu governu atu toma atensaun. Labele haree de'it ba projetu boot-boot sira. Atendimentu públiku ne'e ba ita-nia sidadaun sira, ba ita-nia povu sira ne'ebé kada tinan 5-5 vota ba ita hodi ita bá jere hela sira-nia rekursu, jere hela sira-nia osan. Entaun, favór ida haree buat ki'ikoan, ita bele hanoin dehan ne'e ki'ikoan la vale, maibé afeta ba ema nia moris loroloron. Aleinde ne'e, deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria mós husu ba sidadaun sira ne'ebé hatene broker sira iha instituisaun públiku atu hato'o keixa ba tribunál. Broker sira, kada vez ami deputadu sira dehan, oh, broker sira iha, ema mai keixa, kaer nia, kaer broker ne'e lori ba tribunál, lori ba keixa nia Ministériu Públiku, lori nia ba KAK. Hato'o hanesan ne'e ita evita. Tanba ita-nia lei iha, maibé durante implementasaun ne'e, ne'e mak ita hasoru problema, ita labele apoiu hahalok sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ami iha plenária, ami mós fó ona hanoin ba ministériu sira, atu bele halo kontrola ne'ebé mak másimu, tau ema iha ne'ebá, ita iha inspetór sira ne'ebé mak ne'e, para tau ita-nia ema iha ne'ebá, wainhira haree funsionáriu sira mak komete ba broker ne'e, ita bele kaer kedas sira, lori sira prosesu kedas. Prosesu ita halo tenke investigasaun, fulan ida, fulan rua, ne'e ita só gasta tempu de'it. Ita-nia monitorizasaun didi'ak, kontrola didi'ak, ita tau ita-nia ema iha ne'ebá para akompaña ne'e hotu, ha'u fiar katak buat sira-ne'e sei la akontese. Tuir lei númeru 7/2020, loron 26 fulan Agostu, medida prevensaun kombate korrupsaun, sei de'it husi nia an rasik ka liuhusi ema ida ne'ebé interpoin ho nia konsentimentu ka ratifikasaun atu fó ka promete ba ajente públiku ka parte datoluk ne'ebé iha koñesimentu kona-ba ida-ne'e, vantajen patrimoniál ka la patrimoniál ka ninia promesa ne'ebé nia la iha direitu, hanesan kargu, promosaun hodi pratika aktu ida ne'ebé kontráriu ba devér sira kargu nian, hetan kastigu ho prizaun husi tinan 3 to'o tinan 10. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.